Allah menampuale osawa di pamatang malang menampuale osawa ayolah di bandar larang rantawai tatian langado ayolah di bandar larang rantawai tatian karanola badan oka mangarang lakabai hokok salah lama apla gajai hola sakali koi tolong bana larang rantau hola tolong labau Kalau jadi awak maramba no kacit tumbuh di ramba kotak rapik tolong runduan kok rapik di sujijan babelok jalan ke banda tanam pitulo tengah koto
karano badan kamangarang kaba badan ketek mulai bakaba kau tak dapat tolong tunjuan kau dapat dipuji jan badoso badan padoala duduk basalo jonan tu dari sitalo ke sitala dicancang tangga dua cancang ditingkit tangga dua tingkit diambil sado nambah bunga dilura tugali padi karano badan kaba-kaba kalau diantang namu panjang kalau dipunta namu pendek-pendek sekadar kepaguno untuk sealbum tahun ini Pak biduk Japun pandayung Japun menonsong angin selatan lape kepulauan Soduo. Oh ampun bari buah kali ampun anta tasabui dinambukan ampun kapa nambah samo kapa gulito dari ulu panjangnya ampe puluh dapo layan sultan namirula anak tuangku siabanda. Kaba curito sejak dulu antas sasek karano lupo antas salah karano gawa kalau tasabui dinan salah yo samo dianjak kanambana Tuhan. Olah be buahnya pak sigala buah tumbuhnya di dalam tanjung ke tanah jatuh sularonyo jatuh malayang ate tanah seria bicarito masuk kaba kemulai to jalankan to bilang kejadian di kabupaten daerah Sijunjung apa nama judul curito dek pitana kawan mangko bapisa Ilinata mudia anata kambang labungo dalam rimbo dek pitana kawan mangko bapisa marasai bangadan holaka sudanyo Kita bilang sejarah nangko menurui kabajo barito bapokok mangko menjadi bahasa mangko bamula baako asa curitonyo kejadian kabupaten daerah Sijunjung
Odisinan tempe kejadian si junjung daerah lawe di Mabana kampung keteknyo di Mudiek lambang Ampang di Mudieknyo simpang Tanjung Ampalu di sinan tempe kejadian baitu sejarah dahulunya manurui kabar diterima kalau nyo awal ceritonyo nampadusi ndak bamande bapak indah ayah ndak ado pajatu pak yatim piatu. Orang dahulu menggadangkan sampai gadang punya suami balan kalaki kok dilihat pajatu kalau kita bilang nang kalakinya bukan orang sinan pajatu asli anak dagang tuan. Onang kalakinya orang dagang juga tapi dagangnya sangat jauh nan dasarnya datang dari Aceh tapi batobok jodoh di si junjung de inyo karajo sinan ba itu sejarah dahulunya. Manurui sejarah diterima si anamo na laki-laki si renol na laki-laki si anamo na perempuan banamo inyo upiek kita tuan. Si renol na laki-laki si Gita inyo nampadusi ba itu sejarah dahulunya batamu talang jo si telu kambang labungo dalam rimbo batamu dagang jo jatim piatu semua ado mana ue cinto. Itu sejarah dahulunya si renol na laki-laki si Gita na perempuan tuan. Tumpak di badan Pak Renol tadi karajo dahulunya dasarnya sangat buruk bana karajo membuat kandang ayam murang tapi dek yakin bau sao. Dek yakin Pak Renol bau sao lain rajin bau sao indak bekiro siang malam indak baitong hujan jopan asado borongan datang tetap membuat kandang ayam ndak kabakawan bersama-sama sagadang-gadang nyokandang. Coa banyak kandang paling namanya 2 orang baik itu renol bakawan nyo tawi nyo orang bansik menompang di ujung tanah orang. Manompang di pondok buru orang baik itu nasib pada renol badu ojo badan kita sadangnya dalam bau sao tuan. Oba itu coba dan kita sedangnya dalam bau sao. Kok kita ndak nanjale karajo cie ju entong di rumah tio hari tinggal di pondok buru orang. Yo tumpak di badan renol tadi inyonyo rajin lah bau sao asa tadangnya larang mambau biar siang biarnya malam apalagi karajo borong tetapnya sudah laki-laki ba itu bana di si renol. Inyo sayang kabake kita di malo renol ndak kasayang awak di sinan anak dagang awak orang Aceh orang jauh mande indah bapak indah dusana di kampung indah ado.
Homarantau badan kasih junjung dapet bajodoh jo sigita di malore enol ndak kasayang Tuhan. Oh di malore nol ndak kasayang abiari baganti hari kok dapet piti tuma di badare nol tanpa setahu badan kita inyo tu masuk arisan masuk julo-julo kata orang dulu. Oba itu badan dirinya tanpa setahu badan kita kok kadiagian beko ke kita kesadonyo bedonyo abi untuk balanjo bedonyo abi saja ndak manantu. Oba itu badan Pak Buyong Renol bara julo-julo nyonyo sekali sabulan kok ketek indak ketek bana kok gadang indak gadang bana 2 juta sekali sabulan tanpa setahu badan kita Tuhan. Oh tampaknya tahu badan kita itu bana badan inyo indak to bilang lamo bana. Onyo minta nomor terakhir itu badannya tadi. Abiari baganti hari, abiari baganti pakan, nabi pakan baganti bulan. De inyo rajin bau sao. Hoba usao sabantu itu julo-julo kok dipandang 3 tahun mangko manarimo coy itu julo renol Tuhan. Oba katorenol kasih kita onde kita ya di abang kok le balabie dia piti dari bali bare balabie dari bakar rumah tanggo simpan jo kita piti nanado kok dape barang separampe balian barang separampe masuk ke celeng barang tadi oh dia. Homa alun kita dia idui manompang tinggal di pondok badan urang anta tahu sie bilo awak anta tahu sie siang tahu sie malam awak manompang di pondok urang ba itu kato badan inyo coy itu kato renol tadi. Homandanga kato badan suami onde abang sayang yogita lai bangsa bantu itu lai basimpan labie piti bangai. Olai basimpan bang labie piti tapi ndak kita kavando beke abang bulan dulu dapet barang setengah masuk dalam celeng kok celeng dia bang ba itu kato badan kita tapi kita indak menyabui. Ndak taba dosa nang hati renol yo betu dia kok ingin balabie bapai-pai badan awak basusah-susah badan kita sadari nasib dengan untung ba itu kato badan inyo. Di sinan kalau kita liye maalun kita jo sireno lari batamba bi juo abiari baganti hari. Abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan, sabulan jo 2 bulan, abi bulan baganti tahun, ala setahun hola 2 tahun Oh
Alah setahun 2 tahun dak lama sesudah itu hampir julo-julonyo kamana rimo. Hokok banyak indah banyak warna seketik tak lo seketik warna sebanyak 250 ajo. Oh 2 bulan lai julo-julo kemana rimo tumpak di badan Renol tadi ditanya-tanya orang menjual tanah. Oh ditanya-tanya di rangsinan nampaklah tanah sekutiko adalah tanah karang jual. Surek-sureknya lengkap kesadonyo lengkap segala surek-surek adalah surek pak sekalian kok Bali ndak maha bana sebanyak hampir puluh juta. Oh sebanyak hampir puluh juta orang nang kamanjua tuju atas sasa inyo kandak pindah dari si junjung ba itu sejarah dahulunya. Oh indah to bilang lamo bana maalun sajo badaninyo kalau na badaninyo tadi. Oh sanang hatinya buyong Renol lai buli bajanji pak gak 2 bulan ba itu kato bulama badaninyo. Oh nanambo kapak ndak baduto cukuknya hari 2 bulan bo bayi kontan tanah apa Ombo bayi kontan tanah apa mandanga kato badarenol kok lai sabatunya yuang angkan dak mabali mbo tunggu hari 2 bulan ba itu kato badaninyo tapi samantang pun ba itu kok ada orang kamambali tentunya tanah apa jua apa paralu piti capek kapulang ke korong kampung ba itu bana kato apa mandanga kato coy itu mohon nambo kabake apa tunggu sama laki pak 2 bulan tanah ko ambo mambalinyo Tuhan. Olah sudah janjinya buwe bajanji sama laki 2 bulan nabi hari sari itu. Abi hari baganti hari abi hari baganti pakan sapakan jodoh pakan nabi pakan baganti bulan ala sabulan 2 bulan la dapet julo-julo inyo. Manarimo piti di tangan sebanyak 250 iyalah 250 juta. Nyotamui apa punya tanah buek sureknya balik namo dek sayang badan si Renol nyobue ate namo kita Tuhan. Onyo buwe atenyo anamo kita iyo suret tanah namba Bali de ala suret selesai letimbang terimo jua Bali di ate notaris sekalian ba itu hebat badan Renol walaupun inyo indak berpendidikan tinggi walau tamat dari sekolah dasar. Oh tapi nyo tahu di undang-undang orang cadik nangka namonyo cuman dihukum bansek saja ba itu Renol sekutiko. Oh salah setana jua Bali sure-sure ala-ala sudah atenyo namo badan kita Tuhan. Oh
Atenyo namo badan kita tumpak di badan renol tadi. Na rumah bangun sekali nyobali kasih dengan batu. Carato tembok secukupnya ado basimin babasinyo. Mulai membangun pak badaninyo ndak tanggung rumahnya buik sebanyak piti 100 juta Oh sabanyaknya 100 juta waktu itu 100 juta lumayan gadang rumahnya itu kalau kita bilang hondak lama rumah dibangunnya sebulan jo 2 bulan lah sampai kampe bulan lah cukuinyo 5 bulan rumah sudah inyo lah pindah ke rumah. Ho badaninyo pak pindah ke rumahnya badaninyo. Sure tanah sudah nyagian kasih kita 100 izin bangunan nate namo kita kesadonyo walaupun lampu bemasukan indak nanado ate namo renol ba itu sayang badan renol otuane. Oh itu sayang badarenol yo sayang wana kasih kita di malo indak kekasayang awak di sini anak dagang awak indak ado mandi harapan gadang kasih kita kajadi mande. Oh badan lainnya sanang bananyo di dalam hati sajuk di dalam kira-kira sunyi di dalam pemikiran baitu bana badaninyo nan suret tanah lanyo paci di sigita 100 izin bangunan baitu kalau dipandangi masaratonyo izin bangunan lanyo paci di gita kesadonyo alanyo simpan elo-elo rumah sudah sabantu itu parabot rumah cukup pulo lamari kursi ado sekalian betanak lah di dalam rumah itu badan diri kita dalam bilik kamar mandi kamar tamu la lengkap pulo
maka mertamu lalengkap pulo dek laya dojuo lai pitita simpan naninyo badan buyang renol jujur juo bake sigita dek laya do pitita simpan nyo cari tanah pak sepetak lai tapi gak jauh dari kampung lah dapet tanah sepetak lain nyobuik sekali kandang ayam iyo ayam untuk batalu saja nangkanyo ambil ba itu dalam sejarahnya tanah dapet kandang nyobuik nyo isi ayam sekalian Manyo isi ayamnyo sekalian adolah bayam dalam kandang ayam batalu kanamonyo ayam merah katorang kini taluanyo sajo nambah ambil kukok makan bagi makan kandang ayam babarasian ba itu bana badan inyo tio ari menjual talu Tio ari malunggu antalu ayo di dalam kandang ayam Mayo di dalamnya kandang ayam cuy itu badan dirinya abiari baganti harinya tu jale baiman dulu kandangnya cuman cie dek lai baiman iman tetambah kandang cie lai lah duo kandang ayamnya talu ayam bertambah banyak Kandang ayamnya bertambah banyak di siko kalau kita bilang agak sigita jo sirenolinya setia kaduonyo setia baru matanggo dek walau sabantu itu kandang ayamnya ada 2 buah rumah gadang sabantu itu onda baru tawali cie Baduo-duo ke kandang ayam untuk memilih talu yang ayam Untuk memilih talu ayam indak disiko di palamo Abi hari baganti hari Abi hari baganti pakan Rasa ki bertambah-tambah Pancarian bertambah namu Tando badannya barasaki Tabali tanah cik lai untuk membangun kandang ayam Untuk membangun kandang ayam di sinan kalau kok dipandang ndak paralu to bilang lamu bertambah kandang cik lai rasa ki sadang manurui pencarian sadang namu
Oh sadang rasaki namu bana pencarian sedang naik bana. Ala setahun 2 tahun sudah membali rumah berkandang ayam bertambah-tambah pencarian. Oh tandonyo ala barasaki tandonyo pitila do tandonyo pitila balabi tabali oto baru cie. Ode ala membali oto nan oto baru babali tadi bukan yo atena moreno latena mo badan sigita ma Atena monyo badan si kita renol ko tulus sayang ka kita nda ada rencananya kabali aliela jadi juiko sampai mati ba itu kato bada renol. Oh itulah niat pak dalam hati indah to bilang lamo bana. Oh oto baru sudah diambil tumpak di badan kita tadi labaraja lo menyupir oto sarato renol sekalian Tuhan. Oh sarato renol sekalian lanyo aja lo menyupir oto sarato jobu yuang renol. Ola pandai menyupir oto menyupir pandai Zimbabwe la punyo simnyo cie seorang coy tuinyo nambah 2 Tuhan. Oco itu inyo nambah 2 inyo setia dipandangi nampak seorang nampak keduanya. Oco itu badan dirinya. Hodek lalamonyo baturutan kekayaan bertambah-tambah tandonyo kekayaan bertambah-tambah dulu kandang ayamnyo 2 petak dulu kandangnya cuman 2 tingkik. Oh tapi kini kalau dipandang ndak tabado banyak kandang ayam anggaran 50 tampe ba itu kandang. Ho ayam inyo pa anggaran 50 tampe iolah kandang ayam inyo nan tanah pelampe kandang ayam nan tanah sudah babali yo ditampe kandang ayam ndak nanate namo badan renol. Ate namo si badan kita ba itu sayang badan renol ndak nambah sangkutan cie juo yo jo badan buyo renol ate si kita kasadonyo. Oh ate si kita kasadonyo ba itu badan dirinya dek lamuinyo baturutan anggaran 2 balik tahun dapet lah anak badan cie. Olah punyo anak kita cie dicali anak nanado parampuan
Oh anak nanadonyo perempuan karano anaknya perempuan. Oh si Renol namo bapaknya. Oh si Gita namo mandenyo anak nanado perempuan. Si aku namo badan anak banamo pie lopania Tuhan. Obana mau pie lopania itu bana kok dipandang semenjak lopania do rasaki bertambah-tambah. Obat tambah namu pencarian itu badan diri Renol. Oh kalau nambah dan upik kita. Oh semenjak lah barasaki, semenjak lah baru magadang, semenjak banyak kandang ayam, jiwa sombong tiba sekali Tuhan. Oh jiwa sombong tiba sekali manandoan bajiwa sombong lah pakai barang perhiasan. Oh mahampe pak ringgi di dado badoro galang di langan bakile cincin di jari bamain subang di talingo. Lah nampak bajiwa sombong kok baju asyang to asyang nantarang bali di nyoado ba itu badan nupi kita Tuhan. Oba itu badan upik kita indah to bilang lamo bana anak bertambah gadang ju. Apo tando anak lah gadang ado baumu 1 tahun anak tamanjo diapanyo tamanjo bana kasih Renol tando anak tamanjo kapanyo kotak jo apanyo tak mandi kotak jo apanyo tak lalu. Oh kotak jo apanyo tak makan coy itu manjo badan anak coy itu anak badan Renol Tuhan. Oh di sinan kalau pak badaninyo ado harinyo sekutiko tumpak di badan kita tadi naninyo kapai jalan-jalan pai main-main jo kawan-kawan nyo minta izin ke suami. Onde abang dengan bana jago di abang anak di rumah ambo kepai jalan-jalan ambo kepai main-main malaga badan diri kita. Oh kalau nyuri kita ke malaga awak rancak pitila dola lengkap barang perhiasan. Kalau nyuri kita ke malaga sedang malaga badan ninyo. Nyo pandang bana pak di badan Renol bakato Renol kasih kita onde kita iya di abang. Oh walaupun banyak di perhiasan jangan dipakai kesadonyo beko sombong lo kata orang dia. Oh beko sombong lo kata orang mandang kata rupo itu aja wapan di sigita. Onde abang dangakan bana wakatu awak sedang banse nang kayo coy tujuo mamanggaan baju naranca mamanggaan barang perhiasan ado baju mode-mode awak rang mikin dulu dalam kampung. Menompang di pondok buru orang masaknya awak kanai camee kini ko awak laba piti wajar juga kita malaga bangai.
wajar ju kita malaga mandanga jawaban dari kita ndak renol menjawe lai peko di jawe kato kita membuat timbul petangkaran Mbak itu di renol nantakana indah to bilang lamo maalun sajo badaninyo kalau di badan kita tadi yo ala keluar dari rumah taruh kau tonyo na baru tuan Otarui kau tonyo anyo nambaru seto tibo dake oto tabuka pintu oto tadi lanai kate oto mewah Hosato tibo di ate oto kontaknya beong lah masini dui gas ditakannya gas tatakan kompleng nyorese andel masuk andel mundurnya Oh mundur lah oto dari kandang setelah mundur ke jalan diopor ke gigi maju jalan lagi tak pakai oto tuan Oh jalan lagi tak pakai oto sedang di hati oto tadi Honda tanggung sanang hatinya Kamain-main jo kawan-kawan Iyo jo kawan samo gadang Lah nampak jiwa Sombong kita Tuhan Ondak lamo inyo di bajalan Iyo di ate oto tadi Tibola dake kawan-kawan Ado rombongan 9 orang pai jalan Urang 9 oto 3 Ba itu jawainyo ka bajalan pai jo kawan raun pai menyantai tuan Ondak lama sesudah itu kama badannya jalan-jalan Oh kama badannya pai santai tarui kasangka jalan-jalan katampe lokang asih Hola pacu laku Onyoaran ke daerah Batu Sangka ke lokasi nagari Pacukudo Oto bajalan taruju panede lamo di bajalan Oh sedang berjalan oto tadi ndak lama kita bilangkan masuk oto ke daerah Sangka menuju lokasi Pacukudo menuju lokasi Pacukudo sedang oto berjalan juo ala tiba di lokasi talata oto ditampeknya
La turun ni nyoba rombongan, iyo rombongan 9 orang 3 tonyo padusi sajo kasadonyo galak-galak ditampe pacu kudo tuan. Galak-galak ditampe pacu kudo sadangi nyoba galak-galak dek lama otak kama otak kok awi diminta minum kok lapar diminta makan basanang-sanang nyoka duo nyoba itu rombongan 9 orang hari batambah tinggi juo Yona sari tu dek lama otak kama otak lalu po anak di rumah tuan. Ola lupo sajo anak di rumah tinggalnya sadang jalan-jalan to japui badan buyong renol sadang mengasuh anak inyo iyo lau piek lopania. Oh anak jo ayahnya batinggan tinggal jo badan renol tadi hari bertambah tinggi ju tinggi bajawe dengan patang hari bertambah patang ju naninyo badan diri kita alun jo palik badan inyo alun yo pulang dari jalan-jalan kama bana pai jalan-jalan sampai kini alun babalik tuan. Oh sampai kini alun jo balik hari bertambah patang ju. Oh patang bajawe dengan sanjo-sanjonyo sesanjo itu anggaran puku 4-5 sanjo manika ke puku 6 nan kita lunjo balik tuan. Onang kita alun jo balik, alun jo pulang dari jalan-jalan tinggalan badan diri renol sadang baduo jo anaknyo. To bilang badan diri kita sadangnya jalan caro itulah keluar dari batu sangka dari nagari pacu kudo tuan. Oh dari nagari pacu kudo satu oto bajalan juo baakato kawan-kawan onde gitai sobat ambo lain dak kaberang beko korenol di rumah lain dak kita kakane berang ba itu bana kato kawan lama-lama ricuy ko ado anggaran pukul 9 alun juo tibo di rumah mendanga katoco itu jawaban dari kita berang ba alo nyawak jalan-jalan ba itu kato badan kita kok berang suami nan di rumah nan di jalan banganya kagantinyo kawan. Nan di jalan banyak kagantinyo ba itu kato kita tadi balaka galak kawan ateoto yo betu kita kok lava piti kok banyak paranya ya nak cari nalangain hola katu kanyo
Omandang katorupo itu lasana ngati kawan namanya oto balari taru ejo oto balari tarwijo ndak lamo to di bajalan dek lamo bakal lamo nantan kawan ke rumahnya lah sampai ke lokasi daerah si Junjung antan sobat ke rumahnya sudahlah kawan bantan si kita balik pulang si kita balik pulang baliklah badan diri kita maalun saja badaninyo ndak lamon mau to di jalan panek dek lamo to jalan sampai ke rumah badaninyo setelah tibonyo di rumah otolah tarui masuk kandang seto talata dalam kandang jagoan suami dari lalo tiba di rumah pak badan kita anggaran pukul sabale malam tuan anggaran pukulnya sabale malam seto buka pintu rumah lah naik badan diri kita seto lah naik badan kita lampu lai dui ate rumah oh seto tibonya di ate rumah de hebatnya badan sirenolnya ambil anak putih segala gadang onde kita adik abang onde kita ibu lopania oh kita litak balik jalan-jalan mungkin capek pulang jalan-jalan niko mai dia abang ambilan minumlah dia air nangko tuan Omandang kato dari suaminya minum air di kita selesai meminum air anak tekalo ditampeknya bakato badannya tuma buyung renol onde kita sayang abang o kita mande lopania hodang akan dia abang mangece jan berang kita kabang jambangi kabake ambo oleh jale di kita sabananyo kita jalan-jalan ndak batagaraun jo kawan ndak balarang ho tapi karena dia anak di rumah anak kete sabantu iko tuan oh anak ketek kita sabantu iko mandang kato dari suami baru menjawe badan kita onde abang dangakan bana baru iko talambe pulang dapeknyo abang berang bala bape abang marabo ala Salamu iko bang membali oto lun parna pulang talambe baru iko balik talambe dape abang marabo-rabo kotak jua oto babalik bangai indah itu donan abang kaban makonyo abang kamangece anak kete sarupo iko jantalambe diei ho lagi ta lavali